Turi ñañallaykuna, imaynallam kachkankichik? Kay haya ñuqapas chayaykamullaniña. Kay sapinchikmanta rimariyninchikwanmi qamkunawanña kuskanchakamuniku kunan punchaw miércoles 4 punchaw septiembre killapiñam ari kaykunchik. Ñañaykichik, panikichik, Enma y Nostroza Gómezmi qamkunawanña kuskanchakaykamun. Ari turinchik Alex manañam chayaykamuyta atinñachu, paypas riki karu llaqtatañam illarqun. Chaymi kunan punchaw ñañanchik Rosemary Barrientos Tucno, paymi riki compañaykuachkasunchik kay pacha achikyaykuqta, aswanpas paypas riki kachkanmi Chuschi llaqtamanta antropóloga ari kunan punchawkuna wawakunawan aswanpas llamkaykuchkan. Chaymi paypas kunan punchaw chayaykamunña ñuqanchikwan kuskanchakuykunanpaq. Imaynallam ñañallay Rosemary, qampas rimakaykamuya llaqta masinchikunata riqsiykachikuya ñañay. Allillam ñañallay, ñuqapas kayman chayaykamuchkani ancha kusisqa. Imaynallataq qankuna kaypi tarikunkichik kaqay kutirimuni ñuqapas yaqa iskay killamantaña. Chaynallataq imaynataq tarikunkichik llapallan suyupi, Perú suyupi kaqkuna turi ñañaykuna. Kaqay ñuqapas kutirimuchkani ñañallaykichik Erika Rosemary Barrientos Tucno. Kaqay ñuqapas qankunawanña kuskanchakaykamuchkani. Ari ñañay Rosemary, mallinmi ñuqapas kusisqam chayaykamusqaykiwan kachkani. Ari llaqta masiykuna, kay rimarininchikqa llapanchikpaqmi, kay llaqtanchikkunamanta rimarinanchikpaq. Aswanpas pikunam kay programanchikpipas rimariyta munawaqchik, hinaspaqa qillqaykamuychik asuykamuychik kuskaya rimarisunchik llaqta masiykuna. Ñañallay Rosemary, aswanpas qallariykusunya kay kunan punchawpaq imakunam rimariyninchikkunapaq kachkan chayta ñañay qampas niykamuy, imakunatataq kunanpas ñawparichichkasunchik rimayninchikpi ñañay. Ari ñañallay ima kunan rimarichkasunchik kay Día Internacional de la Mujer Indígena nisqanmanta. Imaynas kay warmi masinchikuna kawsakuchkanku llapa llaqtakunapi o maypi kasqankupi sapa punchaw imaynata yachachkanku pikunawantaq chaykunamanta rimarichkasunchik ñañallay. Allinpunim ñañachallay Rosemary, kaykunamanta rimariyninchik kanqa, aswanpas sasachakuykunam llaqtanchikkunapiqa kachkan indígena warmikunapaqqa. Ichaqa may llaqtata chayaptinchikpas ñuqanchikqa mana allin qhawarisqam kachkanchik. Ari llaqta masiykuna indígena runakuna kikinchikpuni riqsikusqanchik hinaqa yaqa suqta wara waranqantinsi kachkanchik. Chay ukupi warmikunaqa kachkaniku yaqa 3 wara waranqantin. Imaynam yachachkanchik, ima sasachakuyniykum kachkan warmi kasqayku, indígena kasqayku hawa, chaykunatam kunan punchaw qhawarichkasunchik. Ari, chaynamiki ñañallay ima. Chaynallataqmi kay rimarisunchik, rimayninchikpiñataq parlaykuchkasunchik kay imaynatataq ruwana kay mulli aqhachata. Qam ñañallay ruwakunkichu kay aqhachata? Aw ñañachallay, ñañallay mulli aqhachaqa miski miskillañamiki, aswanpas pacha achikyallapi upyaykuptikiqa qampis riki ñañallay ima unquyninchiktapas riki sanoyachiwachkanchiksi. Aswanpas yachariykuchkasunmi imaynatam kay mullita aqhakunchik. Llaqta masiykuna qamkuna yachachkankichikchu icha manachu, mana yachaspaqa kunan punchawchiki ñuqaykuwan kuska yachaykunkichik. Chaynallataqmi willakuyninchik ukupi ari kunan punchaw chayaykuchkasunchik distrito María Parado de Bellido kay Cangallo provincia llaqta ukupim kaykuchkan riki comunidad Hachjara, chaypim riki ancha llaki llaqta masinchikunata pasarjun imaraykuchus kay Pachamama riki kuyuykuptin wasikunapas raqraruspa chay volcán de gas nisqanpas riki aswanpas tuqyarun, chaypa hawallanmanmi llaqta masinchikuna ancha sasachakuypi kaykuchkan. Chaykunamanta chiki llaqta masiykuna kunan punchaw aswanpas willakuykunatapas uyariykuchkasunchik. Ima llakim kay llaqtanchikpipas pasarun ñañallay. Kay rimariyninchikkunawan qallaykunanchikpaqya ñuqapas willaykamusaykichik kay watuchichata ñañallay. Ari ñañallay Rosemary, watuchitan qhipimurani niwachkaranki, maytaq chay watuchiki kunan yaniykamuy ñañay. Ari ñañallay ima kaqay qallarimunaypaqya papelnikichikta uyarimuqkunapas anotakuychik mana qunqarunaykichikpaq. Qampas ñañallay ima imallasqa haykallasa. Asallasa ñañay. Wakna pampapi partin tanta wischurayachkan, imataq kanman ñañallay ima? Imaraq kachkan, yaqachus hinam uyarirqani chay watuchitaqa ñañay ichaqa qunqarunim. Maskamuchkasaqmi, yuyarimuchkasaqmi ñañachay, kay tukupayninpaqmi ichaqa niykamuchkasayki. Llaqta masiykuna qamkunapas ichaya kay ñañanchikpa watuchinman hapichimuwaqchikpas, chaynaqa hayakaykamuychikyá utaq qillqakamuychik ima willakuynikichik kaptinpas. Kay número celular 93 05 17 63 nisqanman. Yapachaykamusaq hukchatawan 93 05 17 63 nisqanman ima willakuynikichik kaptinpas ama manchakuspa llaqta masiykuna apachikamuychik. Ari, ñañallay ima, kaqaya, qampas yanapakuykunata mañakuykuchkanki uyarimuqkunaman, chaynallataq ñuqapa tapukuyniy kan qampaq ñañallay. Kunan kay rimarisqanchikkuna pipa yanapakuyninwantaq lluqsiykuchkan kay llapallan llaqtakunaman? Ñañallay, kay rimariyninchikkunaqa mastarisqa kaykuchkan kay hatun wasi Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú wasinchikpa yanapakuyninwanmi. Ari llaqta masiykuna kay hatun wasipa yanapakuyninwanmi rimariyninchikkuna llaqtanchikkunaman chayarimuchkan, hinallataq riki kay Perú suyunchikpipas kay internet ukuntakamapas uyariykamuchkankum runa masinchikkuna aswanpas huklaw suyukunapi, chaymi ñuqaykutapas anchata kusichiwanku kallpanchawanku. Ari, ñañallay, chaynamiki kaykuchkasqa, a ver, uyarimuwaqniykuna qankunapas manam radiollantachu chaynallataq kay internet nisqantapas uyariykamuwankikumanmi kay iVoox y Spotify nisqantakama. Ari ñañallay, chaynaqa llaqta masiykuna maynintapas uyariykuchkawaqchikmi kay llapan rimariyninchikkunata. Ñañallay Rosemary, chaynaqa qallaykusunchikñayá kay rimariyninchikkunawan willakuyninchikta chaskiykuq yaykuykuspa, icha ima ninkim? Ari ñañay, qallaykusunchikñayá. Willakuykuna. Kuyasqay turiykuna ñañaykuna, ari willakuyninchikmanñam chayaykamunchik, kunan punchawmi ancha llaki willakuyta chaskiykuchkasun kay comunidad San José de Hachjara, distrito María Parado de Bellido, provincia Cangallo ukupim riki runa masinchikkuna anchata ñakariykun, imarayku kay sismo nisqan pachamamam riki kuyuyku hinaptinmi wasikuna kicharikurun, hinallataq chay volcán nisqanpas riki tuqyarqun, chayman hinalla wasikunapas anchata kuyuykuspa riki raqrarun, ancha sasachakuypi kachkanku runa masinchikkuna, manaña riki wasinkumanpas yaykuyta atipaykunkuñachu, aswanpas uywankuman haraq yaykuspanpas ancha manchakuywansi yaykuchkanku, wayraykamuptin kayqa tunikuykunqapas nispa riki. Yaqa 80 runa masinchikkunas ancha kayna karpa nisqankunapi puñuykuchkanku tutan tutan, mana riki wasinkuman kutiykunankupaq allinchu kachkan. Chay willakuytam turinchik Raúl Huiza Yansi willariykamuwasun, ari uyariykusun yapaypa rimariykamusqanta. Ari, kay sunayku Kanga, provincia Cangallo, distrito María Parado de Bellido, anexo San José de Hachjara. Ari, chaypim ocurrikun hayninpa sábado 31 de agosto, más o menos a las 3:58 de la tarde. Y chaynallataq riki una hora pasarutin, chaynallataq riki pasakurun huk terrible gas volcánico nisqan riki kay llaqtaykupa ukullanpi pawarparin riki, hinaptin huk wasiykuta kunan destrozawta riki raqrasqakunata riki dejaron huk reventón, chayllapaq riki kasqa kay wasikuna riki raqrasqa quedarunanpaq. Y chaynallataq el 1 de septiembre cerca a las 4 chaynallataq riki chay pasaron iskaykaman riki kay pasaron, hinaptin kunan manaña riki wasiykuman kutiykunaykupaq allin kanñachu, qunqayta momento otro karunqapas chayna movimiento hinaptinqa kitaltaq runa masiyku llaqta masiyku riki wasinkupi wañurparinqapas. Chay kasum ñuqayku tarikuniku kay San José de Hachjara plazaman karpata apoyakuwatinku, chay karpa ukupi kachkaniku llapallayku riki. Kachkaniku más o menos 55 a 60. Manchachiwachkanku imapas un ventarrón huk fuerte wayraykamun hinaptin animal chaykus wasipi kaqkunapas hawaq ritiyku, chaynaykutinqa ayqimuchkaniku ña manay allinchu kachkan kay kutiykunaykupaq, chay ñuqayku munaniku huk apoyota riki huk mayqin institucionkunamanta qhawarimaspanku huk makinkuta corazonninkuman churaykuspanku apoyaykuwanankuta riki munaniku. Hukta mañakuynintaq kanman huk cualquier institucionkuna tal vez uyarinmanku huk corazonninman makinkuta churarispanku niwachkanku. Mañakunikutaj paykunatapas huk geólogoya pronto posible hamuchun hinaspa estudiota ruwachun imataq kay pasakuchkan kay llaqtallapiqa mana huk lawkunamanqa anchaqa sacudikuchkan solamente kay San José de Qachqara y una parte de San Miguel de Ajo hina chay distrito ukullapi kidaq chayllaman riki mastaqa sacudichkan manataq mas karuniqmanqa sacudichkanchik. Qhawaykapuwaspanku explicaykuwanmanku a ver yapanmanraqchus o manañachus kay gas volcánico nisqan riki mana yachayta ñuqayku yachanikuchu hinaspa mana manchakuspayku mana kutiykuchkanikuchu wasiykumanpas ñaqa nimusqayman hinapas kaypiq kawsaniku riki animalchaykuwan aviskuchayku wallpachayku chaychakunawan hinata wasiman qaraq ritiykupas bunununuykutinqa manchakuspaña riki lluqsimuchkaniku. Turillay Raúl, ancha llakitam riki willaykamuwankiku kay haya uyariykunchik kuyasqay runa masillaykuna kayna llakikunapas llaqtanchikkunapiqa pasakuchkanya turinchikpas hayarikamunmi riki lliw kamachikuqkunata hinallataq riki chay especialistas en geología nisqanta riki paykunapas urgente qhawariykuchkanku pipas asuykunman hinaspa riki chay estudio nisqantapas qhawariykamunman imatan paykunapas mañakuchkan ari chay allpatas riki estudio nisqanta ruwaykunmanku imarayku paykunapas ñawpaqman qhawarinankupaq riki sichu kaynalla achka kamachu kay volcán nisqanpas tuqyanqa icha kunanllachu kay pasakurqun chay llakiwanmi paykunapas kachkanku chayta yachaykuspaqa huklaw llaqtakunaman huklaw wasikunamanpas ripuymankucha nispa chayhaya turinchikpas rimarimun. Kay comunidad San José de Hachqara nisqallanpim riki kay pasaq punchawkunata kay sismo aswanpas riki kuyuykura kay pacha hinaptinmi llaqtamasinchikkuna kayna llakipi rikuriykunku kay karpapa ukunkunapi yachaspanku mana riki mikunankupaqpas allinchu kachkan nitaq pachakunankupaqpas aswanpas pikunam uyarichkankichik qamkunapas riki yanapakuyta chayachiwaqchikmi. Ancha llakitam ñañallay kunan uyariykunchik kay willakuykunata waqaypas hapiruwanchik runamasinchikkuna kayna sufrimientopi tarikuptin ari manam pipas pimanpas kay pachamama willawanchikmanchu kunan punchawmi kayna kuyurusaq o imapas pasakunanpaq aw y chaymiki kunan paykunapas rimariykamuchkan ayudata mañakamuchkan yanapaykunanchikpaq llaqta masiykuna ñuqanchikpas atisqanchikwan yanapasun. Chaynallataq kay willakusqanman kay turinchik Raúlpa nisqanman hinapas aw uywankupas y animalninkupas wasi ukupis quedaron hinatinsi kay mikuyninta haywanallanpaqpas mana yaykuyta atinkuchu manchakuspanku chayna llakim kachkan llaqtamasiykuna. Ari turi ñañaykuna kayna sasachakuykunapim riqsinakunchik aswantaqa runapura hina yanapanakuspa pikunam waqtallanpichus kachkanchik lliw llaqtakuna qamkunapas qhawarichikya haywarichikya mikuyllatapas yakullatapas kay sasachakuypi kaq runamasinchikkunaman llapanchik huñulla llamkaspanchikmi kallpanchanakuspanchikmi sasachakuykunatapas qipanchasunchik riki. Ñañachallay Rosemary takichanchiktañataqya uyariykusunchik icha ima ninkim? Ari ñañallay ima kunanñataq yachariykusunchik kay takichanchikta kay turichallanchik Fortunato Condori y Encantadora de Apurímac arpaschallay violinchallay kay miski miski takichawan chayaykamun ñañallay. Chaynaqa ñañallay uyariykusunchikyay chay ñuqanchikpas tusuchakuykuchwanpas riki. Ay llaqtallaya maqtakuna pasllakuna muyumurispa kay takichanchispi tusurukusun takirukusun. Yakuza. Pandelaywan waqyarukunayay. Dragushkalay, vinushkalay, dragushkalay, dragushkalay, vinushkalay, dragushkalay. Madrelaywan, padrelaywan, waqyarukunayay. Madrelaywan, padrelaywan, waqyarukunayay. Miskiraqmi arpachanchik violinchanchikqa ñañachallay Rosemary. Ñuqapas warma kasqaytaraqmi yuyarirachiwan sapa wasi qispiykunapi sapa imapas raymipim ñañayka arpachapiqa tayta mamaypas abueluchaykunapas tusuykuq miskita riki chaypi ñuqapas tusupakuq kani. Achiki ñañallay kay Pampacangallo lawmanpas chaynamiki kay siempre kachkan nanchik wasi ruwayninchikkunapipas aw. Y chaynallataq kay takipas kay arpa violín siempre ya kayna kuskanchawanchik ayllunchikunawan o llaqtapurapas aw. Chaynam ñañay Rosemary kusichiwanchikraq llakichiwanchikraqmi riki takichanchikunaqa. Ñañallay aswanpas kunan ya qallariykusunchik kay hatun rimariyninchikkunawanñataq llaqta masiykuna kunan punchawmi rimarichkasunchik ari kay Día Internacional de la Mujer Indígena nisqanmanta aswanpas chayna riqsisqam riki kachkan paqarin 5 punchaw septiembre killa. Imaraykutaq kay punchaw chayna sutinchasqa yuyarisqa kananpaq kachkan qawarinanchikmi riki llaqtanchikkunapi ima sasachakuykunapim warmikuna kachkaniku. Aswanpas wakiq runamasinchikunaqa ichaya nichkanpas warmikunaqa allinllam yachachkanku ima sasachakuypitaq kachkanku nispapas. Aswanpas allin qhawarisqaqa manam chaynachu llaqtamasiykuna, turiykuna, ñañaykuna. Warmikunapaqa kachkanraqmi riki sasachakuykuna kayna ancha violencia ukupi ayllukunapipas kachkan, mismirichkan riki chay qaqchanakuy, maqanakuy chaykunata wawakunapas qhawachkan ancha llakikuypaq riki. Chaynallataqmi riki warmikunapaqa mana anchachu riki kachkan chay yachay wasikunaman rispa tukurisqankupas pikunatataq qhawarichkanchik chay profesional nispa qispiykusqankuta aswanpas kachkan mas qharikunallam riki chaykunatam aswanpas qhawarimunku kayna hatun kamachikuqkuna kay Organización de las Naciones Unidas nisqan ukukunamantapas hinaspam riki rimarimunku ari warmipa punchawninqa riqsisqam kanan aswan indígena warmikunaqa kachkan ñawpaq watakunamantapas usuchisqaraqmi paykunaqa nispa qhawarimunku riki chaykunata ya llaqtamasiykuna ñuqanchikpas anchata qhawarispa sumaqta waqaychanakusun. Ima allinmi ñañallay ima kaqay rimarimuchkanki kay Día Internacional de la Mujer Indígena nisqanmanta. Turi ñañaykuna kay Perú suyunchikpiqa kay llaqtanchikunamanta paqarimuchkan kay ñaña turinchikuna llapallanchik kanchik 6 warawaranqantin. Chay ñuqanchik riqsisqa kanchikaw chaypa ukunpiñataq kachkanchik 3 warawaranqantin warmikuna. Chay willarikuymi kachkan kay Censo 2017 nisqanman hina. Ñañallay ima, maypitaq turi ñañanchikuna tarikuchkanku kunan hinas? Ñañachallay Rosemary, kay llaqtanchikunapiqa achkam runamasinchikuna kachkanchik indígena hina riqsisqa. Kay ukupim riki kachkanchik quechuas, aymaras, aswanpas riqsisqam kachkan 54 llaqtakuna, chay ukupim kachkan sapa simi rimaykuna, chayman hinam riki riqsisqa kachkanchik ñañachallay. Nisqaykipi hinapas yaqa 6 warawaranqantinsi indígena runa hina riqsikunchik, kikinchik puni riki ñañay, aswan yuyachkankichu manachu kay censota ruwamuspanku imaynataq qam riqsikunki nispa niwarqanchik, chayman hinas riki willakusqanchik ari ñuqaqa kay llaqtayuqmi kani nispa riki chayman hina kay willakuypas chayamuwanchik. Aswanqa llaqtamasiykuna maykunapitaq kachkanchik, manam kay llaqtallanchikpichu, aswanpas achka runamasinchikuna llaqtamasinchikuna tukuy Perú suyumanta riqkuna Lima llaqtapi kachkanku. Achkam runamasinchikuna maykunamantam llaqtanchikunamanta lluqsirqanchik kay Lima llaqtaman chayaykunchik, chaypim riki mana qunqachkanchikchu llaqtanchikunapa riqsikuyninta, yachayninta, imapas simi rimayninkunataqa. Chayman hinataqmi riki ñañay sasachakuypas kachkan, mana allin qhawarisqam kachkanchik. Aswanqa unay watakunañam kay sasachakuywan kuska puririnchik, manaraqmi kunan punchawkunakamapas ancha sumaq qhawarisqachu kachkanchik chay discriminación, racismo nispa chay qipanchanakuyraqmi kachkan kay Perú suyunchikpiqa, aswan kay ukupim mas sasachakuypi kachkanchik riki warmikuna. Ari chaynamiki ñañallay ima kay Lima llaqtapas nisqaykipi hinapas ancha warmikuna tarikuchkan kay ñañanchikuna. Turinchikunapas wawantinkunapis ninqa pasakunku allintam wakpi yachamusaq nispanku. Chayman atinllataqmi aypisnin kay jala runakuna wakpi yachaqkuna hipanchachkan aw manaña wakpiqa rutapi rispayki utrinman qispiruspapas quichwapipas rimawaqñachu. Paykuna qhawachkasunki hukman ñawinwanña ñañallay iman chay qanta pasarusurankipas chayna. Wakta viajaspayki chayna puriykamutiki. Chaynam ñañay kayna hatun llaqtakunapiqa hina usuchisqaraqmi kachkanchik, mana allin qhawarisqa millakuspa qhawarisqaraqmi kachkanchik ñañay, pachakusqanchik hawa, kay runasiminchik rimakusqanchik hawa, chaykuna chinkachiypi maswanpas llamkarinanchik kuskanchik, paykunatapas riki sumaqta qhawarichinmanku, kay estadomanta pacha, kay gobiernomanta pacha riki paykunatapas sumaqta qhawarichimunmanku ñañay, ñuqanchikpas ari imapas kawsakuyninchikta anchata respetuwan qhawarinanpaq hinallataq riki ñuqanchiktapas. Chaynam riki ñañay kay allin kawsaymanqa riki chayarisunchik. Ari ñañallay ima chaynataq yakunanpas kay autoridadninchikunaman aw willarikusunchikunan kay imapas rimayninchikunata paykunapaq hina rimariyninchik kachkanmi ñuqanchikpapas. Chihapmi ñañallay Rosemary chay rimariykamusqayki. Aswanpas kay warmikunapa kunan punchaw kallpanchakusqankuqa ñawpaq watamantaraqmi hamun. May unay wata warmi masinchikunapa kallpanchakusqanlla ñuqanchikqa ñañaykunan punchawkunapas yachay wasikunamanpas ancha sumaqta riki chayarinchik. Manam kayna sasachakuyta hawarispa hawakuqkuchu, aswanqa puririykurqakum nanachikuspa riki. Chaynakunam kunan punchawkunakamapas kachkan llaqtanchikkunapi. Chay hawam ñañallay Rosemary uyariykuchkasunchik kunan punchaw ñañanchik Silvia Vera Villalba paypa rimariykamusqanta, paypas riki kaynam kay Ajomarca llaqtapi yachakun warmikunawan kallpanchakuchkanku imapaq llamkanankupaq, paykunaña riki nanachikunqaku. Uyariykusun ñañanchik Silvia Vera Villalba paypa rimarisqantañataq. Buenos días, llapallan hermanokuna, hermanokuna uyarimaqniyqa. Ñuqapi sutiymi primeramente Silvia Vera Villalba. Ñuqam kani lideresa indígena quechua Ajomarca llaqtamanta, provincia Vilcashuamán, región Ayacuchimanta. Ari ñuqapas puntataq karan chay manchakuy kayna nakunapi reunionkunapi kayna imapas eventokunapi kayna rimariykunaypaq manchakuq kani ñuqapas a veces piensaq kani ñuqataqa umanta rimariti criticawanqa nispa chayta manchakuq kani. En sí mana manchakuy kayta debinchu, suerte churakuyta debin. A veces manchakuspan wakin hermanakunaqa hinallaraq kachkanku chay violenciapi. Ari reunionkunapipas manaraq opinaytapas mankuraqchu manchakunkuraq. Ñuqani iman llapallan hermanakuna diferente lugarmanta seki kay rimasqayta uyarinqa. Ñuqani iman ama qipapi quedaspaqchu. Ari ñawpaq hermana mana karachu warmikunapa a veces derecho más karqa qaripaq. Pero kunanqa kanmi derechunchiku warmipapas qaripapas igualla. Ari manam ñawpaq autoridadkunapas karqachu warmiqa kunanqa ña kanña warmiqa y aswan chaywan ñuqam masta valorchakuyman y aunque sea criticawatinkupas ñuqayku más valorta hapispayku puntaman rimanku hinaspayku imapas piensasqaykuta a veces chay maltratokunawan criticacionkunawan a veces moralniytan bajawan nispaykipas qipapi quedakurichwan, pero mana chaywanqa aswan masta fuerzata ñuqayku churakuspayku puntapi warmikunawan trabajariyta kaypi ñuqayku ruwachkaniku hermana más que nada empoderakuyta hinaspa ari derechunchikta qhawarichiyta porque ari kaypipas negarqakum puntataqa kayna reunionkunamanpas ñuqapas acercaraq kani hinaptinpas imamantaq warmi hamun mana rimarinanpaq imamantaq hamun a veces chaynakuna marginacionkuna kaq. Pero kunan ñuqa yachasqayman hinaqa hermana ñuqanini ñuqanchikpaqa derechunchikqa igual qankunapawan ñuqaykupaqa igualmi derechuyku. Ima allintam ñañallay Silvia rimariykamunki. Turiykuna ñañaykuna ari kay warmi masiykunapa allin kawsayniykuqa llapanchikpa makinchikpim kachkan. Amaya mana allin rimaykunata yanapasunchikchu. Llapanchikpam kan ayllunchik warmi, ñañanchik, mamanchik. Chaynalla paykunawanpas yachasunchik allinlla yanapanakuspa, mana usuchinakuspa. Ari turi ñañaykuna sichu ayllunchik ukupi sumaq kawsakusunchik rimanakuspa, waqaychanakuspa hinaptinqa llapanchikmi allinta ñawparisunchik. Kusisunqullam warmanchikunapas wiñanqa, hinaspam hatunyaspa riki allinta llaqtanchikkunatapas ñawparichinqa, llamkarinqa llaqtanchikkunata kuyaspa riki. Ñañachallay Rosemary, takichanchiktañataqya uyariykusun icha imaninkim nishutaña ñañaykunaqa rimaramun niwachkanchikpas ichaya ñañay. Ari ñañallay kunaqa a ver uyachariksunchik turichallanchik Los Tenorio kay miski miski takin nin raki rakimanta ñañallay uyarikusunchiya. Ñuqallay qantarirunman milal chiripi wayrapi wak masillayta llaki masillayta. Chayhaya ñañaykuna turiykuna miski miski takichatapas uyarikunchik raki raki jura mama rakiruwankichu kuya yanallaymantaqa nispa. Ñañay Rosemary achkaraqmi rimarinanchikqa kachkan manachu yaykuykuchuan rimarisunchik ruwayninchikmanñataq? Ari ñañallay yaykuykusunchikya. Rimarisunchik. Ari turi ñañaykuna kaqayta rikunchik rimarisunchik rimariyninchikpiña. Kunanñataq ya rimarisunchik kay molle aqhachanchikmanta. Ñañallay ima, imaynatataq ruwakunki qan kay Pampacangallo nisqanpi kay molle aqhachata? Ñañachallay ñuqaqa ruwakuni mullipa ruruchallanmantam wakiq turiñanchikkuna huklaw llaqtakunapiqa hukmantam ruwakuqku kasqa ñañay. Ichaqa willarimusaykiya imaynatam llaqtaypi ruwakuniku ñañay aswanpas kay mullinchikqa kay qurni kaq llaqtakunallapim wiñachkan manam chiripiqa wiñantaqchu ñañay. Ari ñañallay ñuqapas a ver imaynas chaypi ruwana kan yata ñuqapas qatipakunaypaq willarimuwaykuya uyarimuwaqninchikkunapas chayna papelninta hapiykuspa anotakuykunankupaq. Ari llaqta masiykuna qamkuna yachankichikchu icha manachu. Kunanya yachaykusunchik kuskanchik. Kay molle aja ruwananchikpaqqa ruruchantamiki pallarusun awaq ispiykuspapas utaq kaspiwan waqtaspapas mantadata mastaykuspapas chayman riki waqtaspa suma sumaqta rurunkunata wichirachimusun. Chayta suma sumaqta haquspam riki kay jarniruchawan hina suysuruna utaq riki wayrarachinapas chaypim riki chay ruruchan suma sumaq chuyay chuyaychaña kanja. Yanqataq ñañay Rosemary qamqa qarantinta timpurachiwaq mana sumaqta chuyanchaspayki. Manachá ñañallay ima ñuqaykupas chaynatam ruwakuniku Cangallo llaqtapi. Chushchi llaqtaypipas ñuqaykupas tumanikumiki yarqapipas manam faltanchu kay molle aqhachaykuqa. Chaynaruspaqa ñañallay imatataq ruwanki? Chaynaruspam ñañay chay suma sumaqña kanja chuyancharunkiña mollepa ruruchanta. Hinaspam ñañay yaku timpuchayki kanan chirichaña. Chaymanmiki chayta hinaykunki chay mollepa ruruchanta unaycha saqiykunki. Chaypim riki chay miskichan suma sumaqta lluqsirun chuyanchakurun. Alavistallam ñañallay wampuramunqa llapachan molleki hinaptinmi riki qhawariykuptikiqa qurquykunkiña chumaykunkiña. Hinaspam chayta sumaqta chuyanchaykuspa kay puyñuchamanpas hinaykunki hinaptinmi chaypi puquramunqa miski miskita. Chaynallatam ñañay ruwakuniku ñuqaykuqa. Qamkunaqa ñañay imaynatataq ruwakunkichik? Chaynallatam ruwakuniku ñañallay ima anchapasqa ñuqapas willarimuymanmi kay molle aqhachanchik allinmiki kay unquykunata sanuyachinanpaq aw kay punki kichpankunatapas bajachinsi chaymanta ruruntapas kay qhari runakunapaqpas ayudanmi kay próstata nisqanpaq allinsum chaytapas tumakuwaqchik naturalmente y llapanchik tumakuswanchik aw ancha unquykunapaqmi kay allin kay molle aqhachanchik ñañallay. Ari ñañallay Rosemary, chaynapunim riki ichaqa tapukuypas kachkantaqmi hayka kilomantataq ruwayman imaynakunatataq ruwaymanpas nispataqmi tapumuwachkanchik. Turi ñañaykuna sapa 2 kilo mollepa ruruchanmantas manachu baldichanchikkuna kachkan 4 litro? Chaypim riki medichaykuspa mankapi yaku timpurachina. Chaymanmi chay 2 kilo mollepa ruruchanta hinaykuna chaymi riki suma sumaqta miskichanpas chuyanchanja. Sino mana chayqa hamyallam kanja aswanpas chay refresco manachu yakullata upyanchik chaynallam lluqsirusunkichik manam puquyta atinqachu. Chaychakunataya turi ñañaykuna yachaykusunchik hinaspa miski miskita molle aqhachanchiktaqa puquchisunchik. 2 punchaw hinapim riki puquramunqa miski miskita. Ari chaynamiki ñañallay ima chaynaya ruwakusunchik ñañallay uyarimuqkuna mas maypi chaypi kaspanchikpas. Ñañay ima ripukunanchik uram chayaramusqaña. Watuchiytaya hapichimuyña icha qunqarunmi niwachkankipas. Manam ñañallay, mancha qunqayman watuchikita aswanqa yuyariykachimuaykuya ñañay, chay wakin runa masinchikuna manapas uyarimurachu hinaspa yapachaykamaya ñañay. A ver, yapaykamusaqya, a ver, yuyarichkanku wakinninkuqa icha ima ruwaypipas kachkanku hinaspa qunqarirunku. A ver, ñañallay yuyaymanamuy. Imallasqa haykallasa? Asallasa ñañay. Wakna pampachapi partintanta wischurayachkan. Imataq kanman ñañallay? Imacham chay kara ñañay, ñaqa hina simillaypim kachkan ichaqa manam yuyayta atimunichu. Imamanmi hatichkan ñañay? Sapa tuta ñañallay kumpañawanchik. Imataq kanman? Mama killa yaqachu kanman ñañay? Ari ñañallay, chaymiki, mama killamiki sapa tuta partintanta hina wischurayachkan altuta qhawatikiqa. Kunanqa manañataqmi altullatapas qhawankuñachu runakunaqa. Celularwan qalay tukuynintin tuta medianochikama kachkanku hinaspa manañam qalay altutapas qhawayta atinkichiñachu. Chayqa chiqapmi ñañay, celularwanqa pampata qhawaspallañam kunan watakuna kunan punchakunaqa warmakunapas purichkanku. Llapanchikpas chaynañam purichkanchik, amaya chaynasunchu llaqta masiykuna. Chay celularkunataqa imapas kaqllapaqya hapirisunchik. Ñañachallay, kunan ichaqa ripukusunchikña llaqta masiykuna, ñuqaykuqa kutirimuchkasaqkum hawan sábado punchawtaña hina kay wayra wasillanta hina kay pacha achikyaykuqllata. Ñañallay qampas riki kayna chiki kutirimuchkanki. Ari ñañallay ima ñuqapas ancha kusisqam tarikuni. Kay kutirimusqaywan chaynachiki huknintapas kutirimuchkasaq qunqayllamanta ñañallay ima chayna qankunapas turi ñañaykuna kay rimasqaykuwan. Allin tuyaymanaspa allin yaya kawsakusun. Llaqtanchikpas unhunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikkama.